ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး၊ ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တသာဂတဿ တသာပါရမီယော တသာဥပပါရမီယော တသာပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမတ္ထိသာပါရမီယော ပဉ္စမ ပရိစ္ဆာကေ လောကတ္တာစရိယ ညတ္တာစရိယ ဗုဒ္ဓတာစရိယတိ ဒိဋ္ဌောစရိယာယော မဇ္ဈိမ ဘဝေ ဂဗ္ဗဥက္ကဏ္ဍိ သာတေ ဘိနိက္ခမနံ ပဓာနစရိယံ ဗောဓိပလ္လင်္ကေ မာရ အာဝဇ္ဇရံ သဗ္ဗညုတဉာဏ ပရိဝေဓံ ဓမ္မစက္ကံ ပဝတ္တနံ နဝ လောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေ ပိ မေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဝဇ္ဇေတော အဝေသာလိယံ ဒိ သုပကရံ ဒိ သုတိယမ ရတ္တိ ပရိတ္တ ကရံတော အရသမ နာနာ ထေယဝိယ ကာယညစေန ဥပ္ပန္န ဘိဒဝ ကောဋိ သတ္တ သဟတေ သု စကဝါဠေသု ဒေဝတာ ယသနံ ပဋိဂ္ဂဏှန္တိ ယေ သ ဝေသာလိယပုရေ ရောဂမနုဿ ဒုဗ္ဘိက္ခ သမ္ဗုဒ္ဓံ ဒေဝတာ ပရခိပ္ပမန္တရာ ဓာပေတိ ပရိတ္တံ တံ ပဏမဟေ။ ယာနီဓာ ဗုဒ္ဓါနိ သမဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါယာနိ ဝါနာနိကေ သဗ္ဗေဝ ဗုဒ္ဓါ သုမနာ ဘဝန္တု အထောပိ သက္ကသ သုဏန္တု ပါတိတံ တသ္မာ ဟိ ဗုဒ္ဓါနိ သဗ္ဗေ ထ သဗ္ဗေ မေတ္တံ ကရောထ မာနုဿိယ ပဇာယ ဒေဝါ သဟရတော သဟရန္တိ ယေ ပလ္လေ တသ္မာ ဟိ နေ ရက္ခဏ ပမတ္ထာယ ကဉ္စိ ဝိဒံ ဣဒ ဝါ ဟုရ ဝါ သက္ကေတု ဝါ ယံ ရတနံ ပဏိတံ န နော သမံ အန္တိ တထာဂတေန ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ခယံ ဝိရာဂမတ္တ ပဏိတံ ဣဋ္ဌေ သင်္ဃသစ္စ မုနိ သမဟိတော န ဒေန ဓမ္မေန သမတ္ထိ ကဉ္စိ ဣဒာမိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယံ ဗုဒ္ဓသေဋ္ဌော ပရိဝဏ္ဏဟိ သုစိံ သမာဓိမာနံ ဒရိကညမဟု သမာဓိနာ ဒေန သမော န ဝစ္စတိ ဣဒာမိ ဓမ္မေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ ပုဂ္ဂလာ အဋ္ဌ သရပရဿ စတ္တာရိ ဧဒာနိ ရုက္ခာနိ ဟောန္တိ တေ ဒက္ခိဏေယျာ သုဝတ္ထ သာဝကာ ဧတေသု ဒိဏ္ဍာနိ မဟာဗလာနိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ သုပရုဿမနဿ တလင်္ကာနိဂမိနော ဂေါတမသာသနာမိ တေ ပဋိပတ္တာ အမတဝိကသျာ လဒ္ဓမူလနိဗ္ဗာနံ ပုဉ္ဇမာနံ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယထိန္ဒာ ခိလော ပထဝီ သိန္ဒော တိယ စတုဗ္ဗေ ဝါရေ အသမ္မာဂမ္ဘီရော တတုဗြဟ္မ သပ္ပရိတ္တဝန္တာ မေရော အရိယ သစ္စာနိ အဝိဇ္ဇာ ပတ္တရိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယေ အရိယသစ္စာနိ ဝိဘဝရန္တိ ဂမ္ဘီရပညေန သုတေသိတာနိ ဂိသ ပိတဝနေ မုသပမတ္ထ န တေ ဘဝဓမ္မာ မတ္တိယန္တိ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ သဟဝသာ ဒဿန သမ္မနာယံ တယသု ဓမ္မစိတ္တ ဗောဓိ သက္ကာရာ ဒိဋ္ဌိ ဝိသိကိဉ္စိ တေ သီလပါဒဝါ ပိယရန္တိ ကိဉ္စိ စတု အပရာဟိ စ ဝိပမုတ္တော သဉ္ဇာ ပိဋ္ဌာနာနိ အပ္ပပါကာတော ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ကိဉ္စမိသော ကမ္မ ကရောတိ ပပကံ ကာယေန ဝါဇာ ဥဇာ စေတသဝါ အပ္ပပါသော တသ ပရိသတယံ ပမတ္တ နိဋ္ဌပရသ ဝဒ္ဓ ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ဝနဘဂုမေ ရတမောတိ တက္ကေ ဂိမနမာတိ ပထမသမိင်္ ဂိမေ တတုမန္တမဝရံ အရိတရိ နိဗ္ဗာနဂါမိ ပရမဟိတ ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ဝရော ဝရညူ ဝရတော ဝရဟရော အနုတ္တရော ဓမ္မဝရံ အရိတရိ ဣဒာမိ ဗုဒ္ဓေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ခိဏံ ပုရာဏံ နဝံ နတ္ထိ သမော ဝိရတစိတ္တ ရတိကေ ဘဝသမိင် တေ ခိဏာ ပိသ အဝရော နိဿန္နာ နိဗ္ဗာနိတယ ထာယံ ပဋိပော ဣဒာမိ သံဃေ ရတနံ ပဏိတံ ဧတေန သစ္စေန သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယာနီဓာ ဗုဒ္ဓါနိ သမဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ ဒါရိကေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿံ ပုဇိတံ ဗုဒ္ဓံ နမဿမ သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယာနီဓာ ဗုဒ္ဓါနိ သမဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ ဒါရိကေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿံ ပုဇိတံ ဓမ္မံ နမဿမ သုဝတ္တိ ဟောတု။ ယာနီဓာ ဗုဒ္ဓါနိ သမဂတာနိ ဘုမ္မာနိ ဝါ ယာနိ ဝါ ဒါရိကေ တထာဂတံ ဒေဝမနုဿံ ပုဇိတံ သံဃံ နမဿမ သုဝတ္တိ ဟောတု။ ရတနာသုတ္တံ နိဋ္ဌိတံ။ ရတနာသုတ် ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး၊ ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တသာဂတဿ တသာပါရမီယော တသာဥပပါရမီယော တသာပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမတ္ထိသာပါရမီယော ပဉ္စမ ပရိစ္ဆာကေ လောကတ္တာစရိယ ညတ္တာစရိယ ဗုဒ္ဓတာစရိယန္တိ ဒိဋ္ဌောစရိယာယော မဇ္ဈိမဘဝေ ဂဗ္ဗဥက္ကဏ္ဍိ သာတေ ဘိနိက္ခမနံ ပဓာနစရိယံ ဗောဓိပလ္လင်္ကေ Mārā bhūsaraṃ sabbaññutañāṇaparivaṭṭaṃ dhammacakkapavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepi me buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ karonto ārassamhā nānatthayo viya kāruññasena upanāpetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti ye ca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaṃ ātappesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antarāyike sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā yā kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena tamo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭhaṭṭhā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathinākhilo paṭhaviṃ seso siyā catubbhi vāteyyasamāgameyyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni na kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampannañca tayassuttamañcidaṃ upanissaggātha daheti vicchikacchi tesaṃ silabbatāvāpi yadā na kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto chaññāpi ṭhānāni appamāṇakāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñca mayhaṃ kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāya uda cetasā vā appamāṇo tassa paṭicchadeyya appamattā diṭṭhā padassā vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe raṭṭhapusitakkhe gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe catūhapamāṇavanā ādisare nibbānagāmiṃ brahmaṃ hitaṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro uttamavaraṃ adesare. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi samaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā thanayaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antarāyike tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antarāyike tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antarāyike tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပရိတ် တရားတော်မြတ်ကြီး ပဏိဓာနတော ပဋ္ဌာယ တသာဂတဿ တသပါရမီယော တသဥပပါရမီယော တသပရမတ္ထပါရမီယောတိ သမတ္တိန္ဒပါရမီယော ပဉ္စမပရိစ္ဆာကေ လောကတ္တစရိယ ညတတ္တစရိယ ဗုဒ္ဓစရိယတိ ဒိဋ္ဌောစရိယယော မဇ္ဈိမဘဝေ ဂဗ္ဘဝဂာနိ ဇာတိ အဘိနိဗ္ဗမနံ ပဓာနစရိယံ ဗောဓိပလ္လင်္ကေ မာရဝိဇ္ဇရံ သဗ္ဗညုတညာဏပရိဝေဒံ ဓမ္မစက္ကပဝတ္တနံ နဝလောကုတ္တရဓမ္မေတိ သဗ္ဗေပိမေ ဗုဒ္ဓဂုဏေ အာဝဇ္ဇေတွာ ဝေသာလီယံ တိသု ပါကရန္တေသု တိယမဟာရတိ ပရိတ္တံ ကရောန္တော အာရသမ္မာ အာနန္ဒာထေယဝိယ ကာယုညစေန ဥပါဒဗေဒဝါ ကောဋိသတ္တသဟသေသု စက္ကဝါဠေသု ဒေဝတာ ယဿာနံ ပဋိဂ္ဂဏှန္တိ ယေ သ ဝေသာလီယပုရေ rogāmanussadubbhikkhā, samuddaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaṃ āṭāpeti, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā, yā kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭhasaṃ, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye subhāvitamaṇasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, na kiñcāpi ṭhavanti bhusappamattā, na te bhavasmiṃ amataṃ yaन्ति, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampannaṃ, tayassu dhammā jahitā bhavanti, saṅkhāradiṭṭhiṃ vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, sañcappi dānāni appamāṇo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñca manusso kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, appamāṇo tassa paṭicchadāya, appamāṇassa diṭṭhaṃ padañca suṇātha, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanamabhūmi raṭṭhapositakke, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ adesayī, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado arahato, anuttaro dhammavaraṃ adesayī, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi samaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā ṭhāyapadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ရတနာသုတ် ပရိတ် တရားတော်မြတ်ကြီး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo ti. Samatiṃsa pāramiyo pañcasā pariccāge lokatthacariyañca tattha-cariyaṃ buddhassa cariyanti. Tisso cariyā yo majjhimā bhāvikabbā okāli jāti abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākārantesu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto ārasaṃ ānandattheyyo viya. Kāyena cetasā upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti ye ca vesāliyā pure rogā manussadubbhikkhā samuddaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaṃ āṭāpeti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ. Tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yā kāci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye subhāvitamaṇasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbivāṇe asammāgameyyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni āvajja passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi ṭhavanti musāpamadā na te bhavasmiṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampannañca tayassutāmajīvitā bhavanti saṅkhārā ṭhahitti vicikicchitañca tesaṃ sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto sañcappi dhammanāni appamāṇo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāya uda cetasā vā appamāṇo tassa paṭicchadāya appamāṇassā niddhamatassa hotha. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe raṭṭhapositakke gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe catūhapāyanamāvaraṃ adesesi nibbānagāmiṃ brahmaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi samaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā thayampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Ratanasuttaṃ niṭṭhitaṃ.